Ekali ma Tiaka Mũthale ĩla yĩ Muumonĩ Mwingi North nĩmatangaasĩa kambuni wa kũnyaĩĩkya kĩw'ũ wa Kimwasco kana nĩmoosa ũtongoi wa kĩw'ũ kya ndovoi ĩla yĩ kĩsionĩ kĩĩ kuma mokonĩ ma kambuni ũũ wa ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ wa Kimwasco. Maovisaa ma kambuni ũũ meĩkwatasw'a kũvika ũmbanonĩ kũneenany'a na ene nthĩ aa, ĩtina woo kũweta kana maina mũĩkĩĩo na kambuni ũũ ũũngamĩte ndovoi ĩĩ ĩla yakiwe myaka 17 mbĩtu nĩ ĩkundi ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ ya kuma nthĩ ya Japan. Lina Mũsangi ena maũvoo mbeange. Nĩ kenda twĩnze kĩndũ kyu, na andũ asu meyaũka vo. Ene nthĩ aa nĩmaweta kana nĩmeyosea ndovoi ĩyo kuma ũtongoinĩ wa kambuni wa ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ wa Kimwasco, na vala kambuni ũũ wĩthĩĩtwe ũũngamĩe ndovoi ĩĩ ĩla yenziwe myaka 17 mbĩtu nĩ ĩkundi ĩmwe ĩte ya kĩserĩkalĩ kuma nthĩ ya Japan. Twĩ na thĩna mũnene mũno ĩũlũ wa kĩw'ũ kitũ kĩla kyaminie kwoswa nĩ kambuni ĩkwĩtwa Kimwasco. Na nũndũ wa kwĩthĩa nĩtwĩthĩĩtwe tũũng'ang'anĩa kuma ĩvinda yĩasa, tũũmanza nzĩa syonthe ũndũ ũla tũtonya ũkĩkwata, ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Mwolooto wa ene nthĩ aa wĩũka ĩtina wa kambuni ũũ kũtw'a kũkomana na ene nthĩ aa kwĩ suo, na vala maemie ũvika ũmbanonĩ ũũ, vala ene nthĩ aa malalamĩka kana me na mũuo na Kimwasco kũũngamĩa kĩw'ũ kĩĩ ĩtina wa kambuni ũũ kũlea kwĩanĩsya mawendekethyo ala mew'anie na ene nthĩ ĩvinda yĩla moselelye ũtongoi wa kĩw'ũ kya ndovoi ĩĩ myaka 7 mbĩtu. Mũthenya wa ũmũnthĩ twĩ na mũkutano ũla tũnatiĩte tũkakomana na andũ ma Kimwasco, na twameteela mbaka oyu saa 11, kwoou menooka, na ithyĩ ta ene nthĩ na mheshimiwa ũla ũũkie ũmũnthĩ na atũtangasĩa twĩthĩwe twose kĩw'ũ. Ithyĩ ene nthĩ nĩtwasya kuma suo, kĩw'ũ nĩ kitũ na tũitũkĩlani twĩke maũndũ ala ithyĩ ene ma nthĩ matia tũvangĩte kwĩka. Kwavikĩa kwona ũsũngĩo yu ũmũnthĩ, kwambĩĩa ũmũnthĩ, kĩw'ũ nĩ kitũ, ti kya Kimwasco, na nĩtũũleana na maũndũ ma Kimwasco. O na ndikwenda kwona mũndũ ũkwĩtwa official wa Kimwasco okĩte vandũnĩ vaa. Tũikwenda, nyie naneena ta mwene nthĩ wa vandũnĩ vaa, na nĩna vinya nĩkwĩthwa nyie nĩsyaĩwe vaa Tiaka Mũthale. Kwĩsĩla kĩw'ũ kĩĩ, ene nthĩ aa nĩmaweta ta makwĩkonĩa na ũĩmi wa ũng'ithya, ungu wa ũũngamĩi wa komitii yoo, katĩ wa maũndũ angĩ ala matonya kũmatethya no kenda kwaĩlya ndũa yoo. Kũvanda mboka, kũvanda sukuma, na kũkĩnyw'a, na kĩũtũtetheesya maũndũ mengĩ, o na kũsomethya syana sitũ, na tũkĩlye o na mbaka sivitalĩ, wĩthĩe o na secondary kĩw'ũ nĩkyanyuwa, o na polytechnic yitũ yatia, na tũkeendeea mbee, na tũkwona maũndũ mengĩ mũno nũndũ wa kĩw'ũ, nũndũ kĩw'ũ nĩkĩtũtethasya maũndũ mengĩ. Teithyĩ iveti, andũ ma kũũtia tũthĩnĩte kĩw'ũ mũno, na nũndũ kĩnatesawa na andũ ma Kimwasco, na twĩnamanya mbesa sinendaa va, lakini nũndũ suo nĩtwakyosa kĩ mokonĩ maitũ, nĩtũũmanya ũndũ tũtonya kũkĩlani na tũkwĩka maũndũ asu monthe twaweta, na Ngai atũtongoesya, andũ matia tũkokĩla na tũkeka maũndũ manene. Ĩngĩ, mume ĩtina chairman witũ Bwana Tito, nĩ kana maũndũ ala twavikie kũtavw'a, tũkavikie kũmeka, tũkavikie kwĩthwa tũandamanĩte nake, o na vamwe na komitii sitũ ila twĩ nasyo. Nĩ sawasawa? Nĩ wasya wa ene nthĩ ma kĩsio kya Tiaka Mũthale, vala mavikia kũweta kana kwĩ suo nĩmavikia kwosa ũtongoi wa ndovoi ĩla ĩ kĩsionĩ kĩĩ na ĩla yĩthĩĩtwe yũngamĩtwe nĩ kambuni wa ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ wa Kimwasco. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Muumonĩ Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi.